Father, tata akafa nyine emyaka mwenda, in 1997. Kwonka ka taata kanyiha owa tata emyaka ena. Emyaka ena. Kwiha emyaka ena hati nyine emyaka 36. Yanyihayo yanshomesa primary okuhitsya omu senior four. Ku yaahikire ahari senior four yaahandinga over to to chairman. Kwonka eki ndikwenda kugambaho, ebintu ebi yaabangambira, one, ebyawe Mukama niwe abimanya. Ekya kabiri, akaatura naashaba ati, Mbwenu ku ndiba na, obwire ku burihika ndikuruga omu nsi, noija kuba wabaire omushaija? So yaagyezaho kureeba ngu naashoma, naaheza. In 2013 ndi aha LDC, yanteerera esimu, ndi omu kushoma, LDC ahabw'okugimanya ku egumire, yanteerera esimu. Ati Niko, ati waanompurira, waanonkunda, waanoomanya ngu nkakuzaara, hariho omwishiki ou bangambiire. Ati ogwo omwishiki n'oha shi? Ati abo abu abo nimbamanya, n'abantu baitu, naaninkushaba ogyende omureebe. Nti ka tata, eby'okushwera ka ntabirimu egyo eshaaha, nyine LDC, I have to concentrate. Ati mbwenu waanonkundira, ogyende omureebe. 2013. Omwishiki owangambira aba muhara Brigadier Tom and Robina. Kwonka nyenda kwanga kwonka nabwo otiina ahabw'okuba ebya LDC a young man eby'okushwera tibirimu. Ati kwonka so ku areba nagiramu obutenda kukikora ambuuza ati ishi otegyererize mbanze nfe oshwere mbanze nfe? So nti mbwenu ka taata nti ninza kuzayo nimureeba kwonka angira ati gyenda omureebe ku oraamukunde omushwere waaba otamukunzire turonde ondiijo. Naateera omu naareeba omwishiki ebiro bya naamushwera n'omukazi ou tatenkuru yantaasiire. Ku naaherize nti kushwera, kwezi kw'okubanza tiwatwekire? Okwezi kwa okwezi kwa kabiri ati watwekire? Ati ee, ati shana ori ekifiire. Ati shana tokumanya eby'okukora. Haine akandi aku yaateiremu aku ntakubaasa kugamba. Ati shana tokumanya eky'okukora. Okwezi kwa kashatu Naamanya ngu ndi omushaija. Naamuteerera esimu naamugambira ati, Haza okyonamire, reka tushabe. Mukama yaareeba yaareeba mutabani wangye w'okubanza, omwijukuriza, niwe ogwo. Naamweta Mugambe, eiziina rya tata. Ati shi nooyongyeraho ryari? Naagira ogundi mugisha, yayongyeraho ondiijo, naamweta Mugira. Abazaire bangye. So omu biro 2021 yangira ati niinyenda ngu oihe aha ente zaawe oza kuronda omwanya obe omushaija ogire ente zaawe. Nti ka taata, ee ronda omwanya. So Mukama yankwatsa natunga omwanya Kiyonga, yampa ente 44 kuruga aha. Ezi ente hati nkugambira ziri omuri igana n'oku. So 2023 yambuuza ati beishi tokwenda tokwenda ndeebe omwishiki waawe? Ati Mukama ku naakukwatsa okazaara omwishiki nkamureeba. Omwaka oguhweire Mukama yampa omwishiki nawe yaamureeba. Omwaka ogu gumwe yanshutamisa ahansi yaagira ati hati otungire abaishiki, otungire eitaka, waagira ente, niinyenda oyombekye Kampala. Niinyenda ngu otungye enju ya sho. Mukama yankwatsa naagyombeka yaagireeba. So yantaho ekindi, akunda ente z'enyankore. Ezi naihire aha nkagyenda nazicooka naihamu enjungu. Omwaka oguhweire Mukama yankwatsa natunga ente z'enyankore, namugambira yashemererwa. Yampa enyana y'enyankore naagitwara Mubende. So nyowe okwija aha n'egi eshaaha ninsiima Ruhanga ahabw'okuba ebi n'ebintu ebi naateekateeka ngu taribireeba. Kumanya ngu Mukama amuhaire amagara, yaara omukazi wangye, yaara abaana bangye, yaareeba eka yangye, yantsiga ndi omushaija. Okwezi omu January tukaba nitugaaniira oku okwezi kuhweire, yaarabyamu ka comment kwonka mbwenu yaakarabyamu arikugira ati hati iwe tinkyerarikirira ati ahabw'okuba nimanya nooza kuba omushaija, nimanya nooza kukora tinkiine kwerarikirira. Enyima ho akambuuza ati mbwenu shi oku ryatsigaireho noija akaba naaza kukora ebi tukozire? Nti ngaaha. Noija akaba naaza kukora ebirikukiraho? Nti ngaaha. Mbwenu omurimo ogu yantsigiire ngu mbareeberere tingukozire? Ngukozire. Mbwenu ka taata ebi wanshabire mbihikiriize. Kandi ninkupromisinga ninza kuba omushaija, ninza kukunda banywani baawe, ebi waaba noyanga ninza kubyanga, ebi waaba nokunda ninza kubikunda kandi nitwija kugumaho. Ahu ori, ahu ori Mukama akuhe ekihuumuro kirungi.